Jeleza ivuma ngomoha yakaya lekamhlaba. Jeleza ivuma ngomoha shangena lesho lumana mintsandza. Jeleza sithatha ingoma mitawumana mihloti phela. Swikhekekile hey uma lexithuve nantswelani mitiphina ingafika ngwenyankelenge tomu hi byakwe mulungu ntima vaqhita maja uze hi miyungu kasi himpela maja amola ku dlaya tomu micelela vatrandekile vata pfuxa na swicele na ntswaka muti lowu vata jeleza Mukhari cheza xa giya se mo amse mfunderini ku qamba na ku cina se mo va nga ta mi hewula mi ta luza tshamiseka ni xangena tomu madala wa ntlhohe halala etsi. My task is not so much to cover as it is to discover, not so much to play as it is to display. I am here to remember the dismembered and to embody the disembodied by summoning the ancestors. Inaka, ndzi tele ku ta luma xilumana a kondza a lumeka rivoni a lemuka ku lumuka vele ra n'wajimisoni. Ndzi nghena hi vugigigi ndzi giya migilo ya ku gila mugimeti a nga sina gimeta loko a ri khosa lowa le manhombeleni u tumbuluka le khoseni kwale tshukeni ra xisungele ndi tshikeni ke ndi mukhemela a gengela uswa hi ta covela hi mfino hi tshikeni hi dya amakotapeni hi yehlisa hi manghoza ndzi tshikeni ndzi lota ripanga hi xivuri ndzi tshika nyundzu ripanga lero khava homu ri xeka na role mavona swa senu na swa seniya mahlongola n'weti a ova dlambu li nga si chona makhuluskopo magelevende khoma kwala lowo yima hi nkombe a nantswela munyu majekejekeni lowo luma homu hi ncila a ya rima maribye ivi a cheleta nkanyi hi nyuku wa ye n'winyi vakiti lava i va ka ntila a wu landziwi wu tsande vangoni na vanyombozi hi lavo nyembula ribye hi xirhendze ngomunghomu xihuhuri xa dzonga khosa lowo tamba a tamba hunguva a lumbeta tilo loko ndzi kutani ndzi phurumula vondlo ra sindzisani ndzi funungula xihlambetwana xa masaswivona hi leyi ngengendza yi lo ngelengende ruwele wa mbayimbayi wa tshovankanyi wa n'wamagenge mahorha nsisi hi ngati ya valala mumbayi wa kumbeya teka ni ku nyika jeleza ivuma ngomoha yakaya le ka mhlaba jeleza ivuma ngomoha xangena lexo lumana mintsandza jeleza sithatha ingoma mitawumana mihloti gaza
swi tlhekekile hi huma le xithuve mamelani mi tiphina yi nga fika ngwenyankelenge tomu hi byakwe mulungu ntima va qhita maja uze he miyungu kasi himpela maja a vola ku dlaya tomu va celela va qakekile se va pfuxa na vigwele na ntswaka muti lowu va ta jeleza Mukhari cheyeza xa giya se mo amse mfunderi ni ku qamba na ku cina se mo honohono va nga ta mi hewula mi ta luza fulani ndlela xa nghena tomu madala lexa ntlhohe hala etsi. Now, old man Mukhari, come and seize your reins. They are burning my fingers. Tana tomu, teka matomu. Tana tomu, teka matomu. Ndza tshwa hi ndzilo. Mphu, hilawo. Ndzi hlambanya hi ntukulu wa wena Josephine nga tlele ndzhutini wa musese le ka miyakayaka. Phucho yoyo. Xa mina i bangi.